Thabatona Aidi mahak ado isam samba sagolan mi amu oina khalluri numituda mana aigi pamlogda thaba palsing ado nahetpigi damak aina sehetluri sagolan mi aduna numito isalgi mafamda kegening thau mapari yathang tung inna minam khibani mahakne isalbusu thamoi sengna nungsijakhibani sagolan mi aduki wahai singadu tabada Thabatongi maithong ado ngangsili ikai nusiya nei adabu thamoi nungdadi wahang oina hangjai karigino maitai ningthau masa ama oiraga aigi ifamda mahakna minamliba ado adubu thaba adu amaromda khalli mana aibu hoi changyeng tawningtuna oiramgani asumna ngha khanjanai asumna khanjanari ngai thaba ado sagolan mi atuna mahakpu yengna hairi yamna nungaitaba pau amana kegening thauma pari liglai khomba ado awalan mi singna maitai ipai sa isilainau ka yamaga loina tuna awalai bakta lanfa oiduna phatraba minungsi leitraba awama khaine puduna chatkri sagolan mi adugi wahai du tabada Thabatongi thamoi ado sret laun sekhaibagumna faukhri sagolan mi aduna mamita urakpa thaudoksing awasingna otpa naibagi moirang pumba ado kai kaidan senbagi poirei maitei lebakta thokliba thaudoksing amasung haujik oi hauriba lebaki phibam ado hena kupthana loinamak lirami awa makhai aduna wangna paiba nongmodol khena paiba langja kauba seklagum pangkak oikri asi haituna loinamak tamlammi Thabaton haifong khangdaba awaba amana masadu fauba horai magi taibang pan mikup asida punghong hongkri masibu saudaba nuksiba haibadura aigisu matam laklatuna thamoigi uka thak asida melai kaubi leirangna jumjum palabra Thabaton nato naksi adu humangkai masa pumba adu laksin badawna taurai ngasi mahaki pukning wakhal thamoi ahum adu liglai khombana khudum chankri liglai khomba masa yauna atei atopa kaya amaga lanfa oikrita bada Thabatongi thauna ama masa aduda khangaudna lai Thabatonna miyam yengna hairi aikhoi haujik sonthabagi matam natri khajik khajik tagi khopsin khidauri awa makhaina singtam pokpi imabu imagi masani haiba thaudang ulamnasi awa leibakta lanfa oiduna purkraba maitei ipaisa isil nau singi yaibi thawai ado kalhaurasi handaki awa lalasida nupi nupa sap manana saruk yaminasi singtam pokpi imagi fijidagi munkraba mani parengdo awa singi makotagi kalhaurasi singtam pokpi imana yaifari miyam matuna yaifari singtam pokpi imana yaifari thaungambana igi khungul mut khidanaba aikoi amata oiduna ngasidagi hauna masoi takraba singasi nahongna punsinduna tha makhai ama supna lan tamlaba matung yeknaba awasingi mathakta landarasi khele mana amu khairi singmi tami yani asi kanglai imagi ngaksamda sibaliklang paringi liglang paringasi talhaloisi thaungambana aikoi amatani ulamnasi malemasida kailumna amu khairi singda pokpa aina kanglai imagi damak panbu sana leiragi yeknaba awasingi makok lukha tharagi tingkaw rawangna khangsenu kanana singmi kanana tami khudingmak asi punsilasi kailungi wahai atuna khunja singamadi tampak lamdagi lakpa tami sing ado thamoi kudum sankri miyamna sonai kailum masi khulakpagi mahut maring sinba asi matik sai ashomdana awala mi singatuna maikei khudingda ot panaiba lepti afang ba maitei makai miyam kai dana siri awala lai aphaba maitei nupi angang sing ado yum amagi manungda morok mai tharaga mapalda thongsang bana thonglon sinduna hali morok thabagi maikhu amadi manam aduna nupi angang sing ado ona thoina khangi khangba ngamdana morok aduna ha duna thawai kaya amasu thaba yaukri maitai misam mayam aduna siba uraga
yeknaba awasing ado asuki matik penjai asiba haksang sing aduna khongpak na kauduna netpa kaya amasu adumak tawi aduga fakriba nupa sing aduna yairi ne yetuna manam da sai thaduna lanfa oinaba soro soro laktuna sengai marak aduda awalai bakta minai na thang oinaba sing duna pui haiba indaba maitai nupa sing ado manam da sai na thai ihing na hing sana phuba ado lepanati lamhenba anam kanba maitai sing ado awa sing aduna tamthina minungsi leitana odi maitai lanfa mana ising khara thakjagi agi thawai si puba ngamdri awalan mi yamana karigi sing maitai lanfa na nakoi sumini mi oiraga miyoibigi minungsi haibado khajik phawbu khangdabra awalan mi aduna masi wa yamna ngangini nang ising khoirangi haibadai khangni ising pitake minungsi ru utki asum tauna awalan mi athuna nipa adugi mamai aduda khutung bunaduna lairiba nipa aduda awalan mi athuna mapal tukseli haki sing aduna laimai aduda nipa adudi upai leiti mamitagi mapi sadum ngasi awasingi mafamdagi ising khujok ama thaki hayobagi awalan mi aduna hai kate nupasing ising khoirangi haibadaini namangde isingi kom ama lairi ha asidagi thau kom asi aina nangi damak khudak asida tawani ising asi thaklaga nangi arang khawrang ba ado koksaru nangna minungsi khangde haibadaini aibu si aigi minungsi ado kom asida taklabani asi hairaga yamna usitana awalan mi aduna maitai nipa adubu mangak sampai tuna maki amangba ising taba mapa aduda lakna singsili aduga mamai adu haki ising tungliba mapa aduda upsili minungsi leitraba lan mi aduna hugi masak oiraba awasing adu maitai gi igi iselda tinsinba horakli Konchin tukthaba ipua thauba pakangbaki saron suron yek salaisa singasi awa khambi maithakta ona thoina khangbugumna khangli wakok lon hilen thilel salai amaiton pukok puyada awa singe makutta poirei maitai leibakna awa anata khibagi matam khara amadi kangkhong saigani haiba adu sumlakli poirei maitai leibakna awa bi ipakta taraga nungi juktagi leiraklaba poirei maitai leibaki kasinda satuptuna laiba nungbi kaya amasu mathi fonglakli nungsing adu fauba chumna leplambadagi tuba fauba yaunari maikai khudingda awa tengthakul liangmai khungi manung sanbada laiba tharon surung manungdagi mikap miraukul kaya amasu makhol tarakli rialing singsana pomda laiba tharon surung asi kalemki haina su khangnai surung asigi nakalda piklaba khonga masu cheli khonga sigi ising asi anaiba masu oina sentharakli khonglam masi buna kalemki magu haina su lengmai khunja singna hainai sonai liangmai khunja sing adu chungsin ba haurakli makhoi su awal lalasida saruk yage haituna asida sunatana wangu lamdamgi napasik haituna leiba singdum masa amada yungba nungbi kaya amadi mafam maduda leiba lairembi lairemba sing adu mathi fongli taba yengba haiba ngamtratuna mafam khudingda nahan makai punsin ba haitaba makai punsin ba haurakli ashomdana amuk awale bakta awaning thongna hai i bongkayo athauba nangi napaldagi awai khoigi mingsat urong khil hai minai nai thang oyu yadaba kate singasi hingna laibak manungda phumjellu awai khoigi ipa ipu singilai nat mahagiri mamangda lairol salu makhoi bu matup tare thokna kaklaba matung ai khoigi laidi kai gombir on bangami makhoi masinjak ohelu haibi indaba kate singasi makhoi bu saraga ai khoigi lai singasi ingna sikna lainaba bongkayu padiyana hairi aina ngamnaba ining thawina yathang adu thabak to onthok saraklagi awaning thawna hairi
Haujimak aikoi kongmatu pagoda tamna sasi aina ngasaina lai khoiramnaba awa lalasida aikoina hena mai paknaba lai khoiramduna honasi poirei maitei leibaki laibari awa aikoigi laina hena tawba ngambani Asumna awaning thau bongkayu padia amadi lanmi kayaga loina tuna kongmatu pagoda tamna lai Laining bakhara amasu awa leibaki pagoda laisangda leiba Lairembi ogdajung kaubi Lairembi ado khoiramnaba tawri Ogdajung hairibi awasingi Lairembi asi awa leibaki bobogi kauba khongangdagi haurai hairiba Lairembi asi nupa phaba amadi nupa bu sumatpa ngammi kate nupa singa sibu phajin punsinnaba Lairembi asi khoiramnaba thaurang tawri wongeda wonba ngambi mayai kanbi ogdajung Lairembi ni Lairembi asigi matik miyai pumba asi lai khoiramduna phudok hangadauri inle pata satpa tharo thambal kaya amasu Lairembi gi manakta pusilai Lainingba sing adu fataba thawai singbasu phaduna sanaba ngamba awaleba ki amai bani makhoi gi marolda aleta saya asi haina khangnai makhoina lai khoiramnaba thaurang tauri awaning thauna Lairembi ogdajung ado chena thaunirakli mahangna adumna chena thauniraklabada kate nupa sing ado loi sanchinnaba haijirami Lairembi ogdajung ado awaning thau amadi lainingba mayam aduna hotnabada ubada penjarami Lairembi ogdajungna aletan saya ama yengna asumna hairi aina na khoigi ningba adu soidana thungallagani nongsa belu kenanari kaninayar paisi rupa geloni magan manoti thiha nagar hintar hairiba samarak ngamrak singasi aina soidana kategi mathakta khulai oina sinarak-lagi adumadi oiri hairaga awaning thau kate singna awana khoigi nathakta soidana lan tawrakadauri saksillu Lairembi aina uba phangi nongpok thangba thong asi thillaragani saksillu asi hairamlaga Lairembi ogdajung adu mangkri awaning thauna kaino haujikta Lairembi mahakna hairamliba singadu kate singna aikhoigi thakta lan masibu karamna oithokadabano poirei maitei lebakti thakha onduna maroi marata duna khuntak lan siri aduga karomdagi haurakadaba lanu bongkayu padiana tapthabi ko ining thau sagot khino asawna manghanbasi awa aikhoitani awaning thauna hari karamne ingna sikna laigani Lairembi mahaki mawahai taraga aidi kate sigi makutta maithibadi pamdi asimadi khangjillu bongkaya lanjing purel bongkayu padiana hari aine hena kupsina yengsinjagi ining thaugi mai chophanjaroi Lairembi mahakna piba laifau adu ngasi phawbadi chumdana tokhidi adubu awa lanjing purel bongkayu padiana di Lairembi mahaki laibaw asi singna aduna soidana awa singi mixet asi urong khinnabu hotnajagi awa lainingba aletan saya amana tapthabiyo ining thau nanai aikhoi miyam amasu laijari Lairembi mahakna piba mapaw asi awa aikhoibu saksinaba soidana haiba oiramgani awaning thauna hari saksinaba hairabasu nakhoigi sinda nganglibasing adu ai taningde thabakna oina ullu nakhoina kadai fawba aigi iteng pangba ngamge haibadu yenglage handaki lanfam asida lainingba amana kati amattana awa aikhoibu kaidau nungda namthaba ngamloi aikhoina ngamgani awaning thauna awa lebakta pankhiba mai pakhiba ningthau singi manungda aisu ama oiba pami nakhoina aibu marai saithalakanu bongkayu padiana hari wabi ganu ining thau handak awa aikhoigi kumhai kasona si nangnaba kate pumba asi tumna halagi asumna makhoi sing adu loina pagoda dagi hankri asomdana awaning thaugi konungda awaning thaugi leima chinbomi ado tumba saba yaramdi awaning thaugi kaisumshangda lairiba sakta suda wataba kate ning thau masanupa ama lanfa oiduna purak letabada lona thopna mahaki mapuroiba awaning thau ado
ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯇꯧꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯃ ꯁꯤꯟꯕꯣꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕ ꯎꯕꯗ ꯑꯄꯥꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯧ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯤꯟꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯥꯔꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯀꯇꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯔꯨꯔꯤ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯖꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯍꯦꯃꯅꯤꯡꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯜꯂꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯟꯕꯣꯃꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯍꯦꯃꯅꯤꯡꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯍꯦꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯒ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯉꯔꯥꯡꯇꯅꯤ ꯏꯂꯦꯄꯥꯗ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯝꯕꯤ ꯊꯥꯔꯣꯒ ꯄꯥꯡꯀꯞ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯁꯤꯟꯕꯣꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯦꯃꯅꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯝꯊꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯤꯟꯕꯣꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯇꯦ ꯂꯟꯐꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯣꯠꯂꯤ ꯍꯦꯃꯅꯤꯡꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯣꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯅꯝꯗ ꯆꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯕꯣꯡꯒꯥꯌꯨ ꯄꯔꯤꯌꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯥꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯗꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯀꯇꯦ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜ ꯍꯦꯃꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕ ꯃꯤꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯑꯣꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯆꯤꯜꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯥꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯌꯥꯎ ꯏꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯈꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯏꯆꯤꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯟꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯈꯛ ꯃꯨꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯊꯥꯖꯈꯤꯁꯅꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯛ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯀꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯌꯥꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯛ ꯄꯤꯔꯣꯏ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯝ ꯇꯠꯀꯩ ꯐꯨꯗꯔꯛꯂꯤ ꯐꯨꯃꯟꯗꯅ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯔꯤ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯀꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯨ ꯁꯨꯝꯕꯒꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯇꯞ ꯇꯥꯏꯅ ꯐꯨꯗꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯣꯞꯅ ꯊꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯨꯠꯂꯒ ꯊꯝꯕ ꯑꯃꯝꯕꯅ ꯀꯨꯌꯣꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯣꯜꯇꯅ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯔꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯔꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯣꯏꯔꯣ ꯂꯣꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯃꯤꯇꯩꯅꯤ ꯑꯋꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯕꯗꯤ ꯆꯪꯅ ꯅꯣꯡꯊꯧ ꯁꯣꯔꯥꯔꯤꯟ ꯌꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤꯉꯩ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯧꯈꯠꯂꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯤ ꯃꯁꯝ ꯃꯀꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯊꯛꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯛꯊꯔꯕ ꯁꯝꯕꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯝ ꯏꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯕꯗ ꯏꯃꯥꯔꯣꯜ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯟ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯂꯤ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯁꯤꯁꯤ ꯁꯤꯡꯉꯝꯗ ꯍꯤꯡꯁꯤ ꯍꯤꯡꯉꯝꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯈꯟꯅ ꯂꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯄꯟꯊꯧꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯄꯟꯊꯧ ꯏꯄꯥꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ
Panthau haina kauzagi. Ngasi panthau gi senglau sak urubada. Panthau gi yawa tarubada. Nasa ay tu sungkiba khangaudi. Panthau gi khonjel asi. Aina angang oiringaida. Takibadawna su tawi. Haibiyo panthau. Nang kanano. Kari lamdagino. Koloi minglena kari kaubagi. Karamna awalaiba kasida. Lanfa oine lelak libano. Marik sumna libiyu. Nipa aduna hairi. Haigi asing mawari tadringaida. Nangna aibu apokpa. Panthau ni hairabanina. Aina nahakpusu. Aigi sa nipani khallagi. Matau karamnanu. Nahak na mafam masida. Lakhibano haibadu. Madu khana hayu ipari. Liglay ko mana hairi. Panthau. Napari aigi minglendi. Liglay ko bakawido. Aigi ipana. Kege moirang ningthau. Puruk suba kawido. Yeknaba awasingna. Maitay pokpi kanglay imasi. Langgoy sansinkri. Layba kangkong saire panthau. Ay danatana. Ay gumba maitay lanfa kaya masu. Awa makoy kaisumshangda sida. Phaduna punduna thamkri. Nipaduna hairi. Kari. Nangbu aigi pathau. Marup sanaraba. Puksubagi mapari. Asi hairaga hekna kapi. Ipari bungo liklay khomba. Nang panthau ipabu kaurabra. Nang na angang nawa oiringay. Panthau na nahakpu. Langgoy sagol tongba tambi kibado. Nang na ay hakpu. Miyam na sagol hanjaba kaubada. Saw kiba ado. Ibo saw haibado. Ay ninahay. Liglay khomba nangbu. Ningsing drabra. Liglay khomba ado maang na angang oiringay ki tawdok sing ado. Amat si thadana. Ningsing ai. Mani. Ngasi nipa sinahaiba si. Asumba ngaktani. Sagol hanjaba oirambadaki moirang ningthaugi lanmi lusing puril amuk oikiba adu. Awa amadi maitay singe hanjin soknaba landa. Bo sawbu awa leibakta faduna pukiba. Aduga hatpadi hatokta. Sidri faoba kaisumshangda sida lairiba sini. Serak pikiba oina. Moirang ningthau amadi miyamnadi mahakpu laikiri. Awa singe makutta thawai thakri. Asi haituna laukibani. Lanfam dudagi mahaki masak asi amuk hanna ukidri. Bongkayu padiyana lusingba hanba oiba lanfam maduda awasing maithiki. Maithiraba matung nahongna amuk lan taraki. Awa lansidagi maram oi. Mahaki nupi mamon amadi masanupi Thabaton adu kainaki. Sahi kaya kaisumshangda sida lelaki badi. Matam adu. Angang oiriba liglay khomba adusu bosaw laikidri asi haine lauki. Adubu ngasi amuk bosaw na hingduna layramba sida mahakti pungak ngakri. Mahaki panthaugi asanma manayni asi haibasi liglay khomba su khangi. Liglay khomba ngasi di mari ningsingai. Mahak na angang oiringay bosaw na mahakpo haingangda pukibado. Sagol kangjaygi haurakpam ibudaw marjing khubam yengan kiba ado. Puwariga sagolga mari lainaba wari kaya amasu libi kiba. Liglay khomba adu ningsing lobada o khongway kapa i. Liglay khomba na amuk mahake sagol naugzinglengi maramda hanglai. Ay ngasisu ningsing li. Ipagi langgoy sagol ayangba naugzinglen adu. Naugzinglen palakpa aduda bosaw adu. Hekna kapi. Bosaw mahaki haukiba wari adu lirei. Naugzinglen amadi mahaki aroiba kainaramdagi mikop adu. Yeknaba awasingna handa landarakpada ibudok thangjing koiri laigi khwaidigi loba yoti khurum ado awalan mina namduna puki madubu fangnaba awalan mi sagol thauba adugi tungyan tamna tanarakpada awalai bak lansi lakhi bani namdana awalan mi ado bosawna thangna tinduna hatkri yoti khurum adu mullaba matung sagol sayang thakta tongkati honari ngai Yeknaba awalan mi kaya mana bosaw adu ikoi silai. Matam aduda mahang senfam laitrabada yoti khurum adu mahaki fiji amada sena kisintuna mahaki fi adu naugzinglen da amuk kisankri. Aduga naugzinglen adu yengna asumna hairi. Salopa thau marup loi. Poirei maitei leibak kege moirang yawnaba yeknabagi makutta tadringaida salo naugzinglen aigi khaluraganu nang satkru. Mafam masi thadok tuna
Naujinglenna bosau adu piroinaba mityengda yengna taibang mirol khangba laigi matik senba langoi naujinglen adu hauna khongi taibang mirol ngangthokpa ngamdrabasu masildadi asumna khongtuna hairi ai ngammoi nungsiraba marup nangbu mafum masida hundoklamlaga aidi kaidongnungda chatpa ngamloi nang yauduna aina karamna moirangda hangani ithanda karamna hangani imom thabadona nangbu karaida chatkre hangbada aina kari pakhomno pigadaba si bosong hari nangna khongliba narol ado aisu khangi nangna aibu thadoktuna chatpa ngamloi haibani adubu madu yadi naujinglen ai leitrabasu nangna mahaki panthok sakna matam amada aigi imom thabaton ado yangsinbira uku salo naujinglen ebudok thangjingi yotki khoromase puduna aigumo maitei lani kayama awa makhaina phaduna pukri makhoi thawai tadi kalluragi yekna badalangoi chandringai ningthi ture landuna chatkro asumna makhoi anina lairinge aduda awa lanmi mayam akoiba aduda ikoi kosilakpa ubada haibe inba naujingen adu ningthi turel adu lanthok lagi lepli piroinaba mityengna naujingen adu ai chatli maru ai chatli ai nangi mating pangba ngamdreko asi hairamlaga mahaki hauna khongba makolatuda ningamdana irai kallaba ningthi turel adu lanthok-tuna poirei maitei leibak tamna chatkri numit asimaktada makhoi anigi aroiba numit haibado oikri numit tudagi naujinglenga kainakri ningthi turel wangmadagi piroinaba mityeng amana yenglamlaga hauna ningamdana khonglamkhibani naujinglen adu poirei maitei leibaki ngamkhai lanchi lakhibaga kege moirang leibak yaungnaba mahaksu laki ibudok thangjinggi yotki khurum adu mamonda sinaki momona thangjing laikolda yotki khurum adu amuk hana thamki adubu mapuroibana halaktrabada momongi wakhalda maki nipa bosau adu halaktabagi maram asi yeknabagi makutta thawai thari asi haiduna lauki piklibi masanupi thabaton bu kontuna hikna kapki awale bakta yeknabagi makutta lanfa oina sanglaba sei kayama sahi tara hena lelakli bosau adu haukhiba bosaugi punsi wari adu tarubada liglai khomasu hikna kappi mitki pi haibasina awa nungaiba animakta isanta sanai bosaugi mafamdasu wari pumba adu leri liglai khomasu thokhiba awa lana duda karamna mahakpu bongkayu pariana faduna purakpa amadi masanupi hemaninga luhongnaba thaurang tawkhiba liglai khomana amuk makhata na angang oiringi ki thaudok adu amuk lirai awalan loiraba matungda sagol hanjaba amadi lanmi athauba bosau leitabagi kege miyamna awaba phongdok nei mahaki fanthaunasu momongi mama masa adu yangsinkhibani laibak thiba ayingi thaudok amada momon adu laikai miyam sangduna makokta nunga thomduna hatkhiba bosaugi manau nupa boyai laikhidaba boyai gi nupi sana jawbigi khojin thaurang adu haubadi loiba fauba loinamak lirai adubu maki mamom amadi sagol naujinglen adu amuk hana thiba khangkhidri sibara sangbra mafum marang khangkhidri liglai khomana hai panthogi sanupi ama leiba adu maki maming adabu aibu kuimandana kawkhri bosauna hai haigi naitom poksabi isanupi adu thabaton haibani bosauna thabaton hairakpa aduda liglai khomba adu masilda asumna soli aibu ikoi jinaida mingmasi karai dono matakhrida oh mani soyuna oigani singlai bakta thengna khiba thabaton koloinabi soidana oigani ai thajai mani aigi pukning wakal thamoi ahum masina itatatana aigi haksang kayat khudingda khonthang yaina hai mani angang oiringai gi hauna loinarakpa thabaton mamittagi mapi irikna isel oina selakli liglai khomba adu liglai khomana hari panthoiba thabato leiri thaba hingli panthau
ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯃꯇꯣꯜꯁꯤꯡꯒꯤꯅ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟ ꯁꯥꯃꯨꯅꯨꯡꯒꯤꯅ ꯌꯥꯇꯥꯐꯝ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯜꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯇꯥꯡꯖꯐꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯎꯅꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯣꯆꯧ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯩꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯀꯥꯀꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯃꯥꯅꯤꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯤꯃꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯕꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕꯅ ꯃꯤꯃꯥꯅꯤꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯃꯤꯃꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯜ ꯑꯃꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯇꯦ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯜꯂꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕꯒ ꯍꯦꯃꯅꯤꯡꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯃꯤꯃꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯞꯆꯩ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯈꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯤꯃꯥꯅꯤ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯀꯥꯈꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯃꯥꯅꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯤꯃꯥꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡ ꯁꯛꯄ ꯏꯄꯥ ꯁꯛꯄ ꯑꯋꯥ ꯆꯅꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯏꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯒ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯥꯖꯁꯤꯒꯦ ꯃꯤꯃꯥꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯪ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯋꯥ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯁꯤꯡꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯐꯣꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯕꯁꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯕꯁꯨ ꯏꯐꯥꯗ ꯐꯥꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯂꯩ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯃꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯀꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯃ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ ꯇꯥꯟꯀꯔ ꯄꯣꯅꯪ ꯂꯥꯏꯟ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯃ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗු ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯟ ꯑꯊꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯤꯃꯥꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯃꯤꯃꯥꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯄꯥ ꯁꯨꯔꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯤꯟꯋꯤꯟ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯧꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯔꯕꯅꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯨꯏꯊꯔꯒꯅꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯕꯣꯆꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯕ ꯃꯤꯃꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯏ ꯀꯞꯁꯨ ꯀꯞꯄꯤ ꯅꯣꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯤꯃꯥꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯄꯥ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯁꯤꯕꯕꯨ ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯦꯡꯒꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯋꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯟꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯅꯍꯧꯔꯁꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯦꯝꯁꯤꯡꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯞꯆꯍꯧꯔꯒꯤ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯁꯨꯔꯨꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ
liglai khomba amadi bosau adu khanjana duna laiba adu soiba tari haiduna mimani na khangawdana bosau amadi liglai khomba adu surung adu tamna khangin injan khri makhoi ni hek manung sangsing ki baga thong adu mathanda lonsin khri surungi lambi aduda thawai hingna ba chili liglai khomba amadi bosau surungi asukpa amamba lambi aduda mimani adu lona tuminna kaisum sangdigi thorai awala ni kanamatana udringaida wari asigi kunthramatoi suba saruk matang loisari wari asi pathok sab matamda soikilan khibiyarabasu mayam ngakpigani wari asigi makha kari karam oirakpa kari thorakpa haibadu mayam puna ngai minarasi